Manipod iti Lovelet Artist and Talent Center Drama Productions. Isagot kada kayo the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Ti maudi apaset, ti makalawas, apakasaritaan arapauluan. Din tumarsaak nga ayat. Dito'y drama tayo, Sonata ni Ayat. I can't forget you, and it won't be easy. I've loved you for a long, long time. Kanayon di panagkuyog-yogan, Emma. Nagruna ita a bakasyon niyo. At ka di sa balay aka ipapananday ta. Mawatak ti kayat yung asawan tatang. Ngam awan. Awan relasyon meno da ti kayat yung amaamuan. Kasta ka day. Apay, saan mo ka di amagustuhan ni Emma? Nagsingbot ka na pintas mat. Makaturpos tumatan iti kursura akin na maestra. Awan tatang. Kas nasingad lang nga gayam ti kinadagkat mi adwa. Kasi dinakunak. Saan mo ka di amagustuhan nga kwa? Saan nga ti jak kayat wano magustuhan? Ngam nilang nida ti ay ayatek tatang. Tadin tumarsaak to'y ayat ko kenkwana. Nga uray, adal kasukat mo kenkwana, kasta. Anya? Pampanunotag lang. San ko nga muno da ito'y talaga ti motibo ni Magdalena nga ina ni Neda winwad sa bali arason. Anya ka ni dahita tatang? San na nga tanging gagara, wino na plano ti panangyaday unakin ni Nedakin ka. Tasan na kayat, sikat ibang asawa iti anak na. Anya? Inala na lang iti na diplomasya na wagas. Tapnusan kayo ang makapagkadkad ng runakan Neda. Kasta nga tangagpaiso tatang. Ay, dahi tati atap ko. Iswa, san siguro adakas? No bumirok ka iti sa balik at magustak ni Emma. Tatang? Timbag kang kwa na tapada tayo nagtao iti nakurabay a pamilya. Kanda singpot ti pamilya da. Amumlauna iti nagsaudan na kaamaan. Saan ko nga mo tatang? Taging gayta kat, ninida pa lang tilinaon ti pusok. Sige, adakin ka. San ka mabalin na digtara na anak ko? Ibagbagak lang ti aday ti panurot ko. Nusurutan nagnasayaat. Awan lakas na. Ngam si kamat laeng ti mapaturan. Agyamanak, tawre iti maudi agundaway kat pinatgam ti awis ko, Nida. Kas regalok mo ten, dahito'y a dinner kadata. Mabainak lang kan ka, Ron. Malaksid nga kalugaran ta. Thank you. Saan mo ko man adakdakamaten ti may papankan ayat? Tanay ibagakon kan ka. Saan kami pa nagsinakan, Mar? Okay. Don't worry. Maawatan ka. Dapay may sa request ko numabalin. Anya dayta? O sige. Mabalin ka di. Agordurak iti red wine para ken ka. Ken wine para kanyak. Anya? Saan ako inom iti arak? Saan nga arak dayjay? Pagpaimas lang iti kaan. Sige man laangan. Tumimtimak lang ha. Saan ka sanay? Uray red wine lang. Sige. Ang kas na kunak. Pagpaimas lang iti kaan.
Sa bali mo't tanadalan to'y sursurutan taron. Adalaang papanantang mo na, Nida. No anyaman ti panggap mo oran, saan mo napatuloyan? Ta saan kan tungag baligi? Ay ayatun ka, Nida. Saan ka nga ayatan? Sa dino tinanggigam kanyak? Motel? Saan ka namas daaw, Nida? Saan ka rumar, Nida? Tulungan dak! Tulungan dak ko ma! Mama. Apay ngamin, anyat gapo na nakikuy-kuyog kakankwana. Kundi singpot nga dagiti naglapas nga daw. Amom lang aro din nakastyay. Inulit naman yung tinangirang-rang itindaton na kanyak idingayat. Imbagak ngawan mauray na kanyak, tagadalakpay. Kan may saan kami matanagsinak kan mar? Ti amom, saan dan nga nagkita pa eh. At day bagbagayo, mama? Awan, ti kunak. Saan ko laki ti ngay palubo sa kasya tao, ti pagsagbakam. Girl, I need you. I need your love. Mama, nagapasakit ti board exams para CPA. Manamnahamak ba't kitiday tata masirib ka? Consistent din lister ka. Kat, ada ko makitawag kada kayo, mama. Anya day tay ha? Agbakasyon ako may lugar tayo. Anya? Saan ko apay nga itay ha? Ngamin, at nakasarita kapag sirkam, apaman na makarawar ka iti board exams. No, adagasgas at mga makarwar. Kat pundo, nagbaligi ka. Alamat tan mama. Mailiwak unay ni lugar tayo. Nasurok nga patatawa na saan tayo nagpakpakasyon. Anya? Saan ka di, mama? Tila nga ta lugar tayo, ti kaili mo nga makita. Awad sa bali. Naskan ka di pa yung ibagak, mama? Alawan, mapankanto nga saan pa yung ita. Alaman langan. Urayan pa'y, ti panangawag dakan ka para iti interview. Dakal ti sweldo ijay. Kat sayang, noon una ang pailaal ti panagawin. Congratulations, Mar! Nakapasa ka iti board exam iti computer engineering. Wane ma, katsika, kaano arumar ti resulta ti let exams? After 2 weeks pa. Masigurado ka makarwar ka, tanang saririt ka. Sapay ko maa. Un kaya, amangan no agpamanila akiti mabiit. Mapan mo sa pulan ni Nida? Sana day tati kang runaan na rason. Ngam adda kumpanya nag-aplikarag. Kaya't da ama interview ak. Ken mabalin kundi sumurik ijay, bayat nga orayag ko mati resulta ti board exams. Ngam adamot ng resulta. Kasta ka di? Ay, naggasat ka? May isa nga electronics and computer company. Eksakto nga rod Ada gundaway mo amang birok kininida. Siguro. Gundaway lang ti panagsarak mo ija Tas saan kumot nga amo ti pagnanaadanda. Manuabulan kon dito siyudad ti Manila. Dantani makatawan kon.
Awan man lang ti pakamuak no sa dino ti pagnanadan danida. Anyamat tan. Nagdakasan na dyan at tagtagainap ko. Diyos ko. Pudno nga ta anak ya asawan ni Nida. O sino nga ta tinakaasawa ken kuana? Baknang nga ta? May samet a professional akas ken kuana? Nagrigatan ti kastoy. Kunak no agkita kami apaman ang makaturpos kami. Ngam saan mo't gayam? Ada nagsarja nga luga na iti batog may. Nasino nga ta titimtang kitag man. Nagpinta sa kotse. Babae mo tidimsag. Duhada. Gusto ka diti panagkitak. Ni mo't ni dati may sa kan isupay tinagmanihaw. Kaya't nakadyasawan. Nagbakasyon da. Girl, I need you. I need your love. Kumusta kayon, Tito Kaloy? Rejoy, kasi siya po. Nasayaan mo't latan akong. Ni ka di marti sapsapulam. Kuha Tito. Kumusta ni Mar? At ka din bukod na pamilya? Sino tinasawa na? Mano ti anak dan? Ni ka di Emma? Ni Mar ko na. Adan asawa na, adan anak na ko na. Uwan, Tito. Ay nabalasang ko. Nagsayaat kat kumano adan asawa na kananak na. Hindi makidak niya po ng awan pa baro pa anak ko. Pudno ka di, Tito Kaloy? Awan. Duman kayo dito malaya. Dito tayo mudlatan parangan. Kaya't yung asawan, saan anang asawa? Saan pa? Ano pa ada nagkurso na adakin Saan salamay may siya? Ngam, si kakanulang ti aday ti puso na. Umunakan maudi ka nung ayat na ka. Sa dino ti ayan na, ada ka din trabaho na? Ay, adan. Makatawanan sa Manila. Anya? Awan. Ay, katsika. Ada ka din asawam. Sus, awan pa, Tito Kaloy. Anya, agpaiso. Ala, wan Tito. Still available da ito Can never been touched. Kasako de. Mabaling ka di nga lang ti cellphone number na kan address na iti Manila. Mabitlang na kong. Pudno kayam asika, Nida? Ay na, ada pimintas ka. Super yaman mo na, friend. Nanyan, super yamanan. Uwan man,
Agasam day ta. Si kapayan ti driver iti bukod mo alugan. Modelo pay. At nalabas sitmat Nagkapuan nyo, nagkapo kayo matitidaya. Ije balay damar. Nila ang tito Kaloy tinadanon ko. Tanapayagan nga awan ni Mar. Kinapudno na. Si Kati may sa arantana asapulan ni Jai. Anya? Apay ngamin adi mo inawagan kat saan mat nagsukat iti number na. Pusta ka na. Nasayat mo tatang. Dahito may patulog na kiti branch ti kumpanya mi in Singapore ken Japan. Kasta ka day. Pangiliwliwaga kiti sensen na ay tirik na ken kaunggan. Ayan yan. Iso nga inawat ko natan. Babaan na ito Ininot tumot lang siguro amay wagsak ko ti saam amarikrik-nak. Iti nagbanagan ti ayan-ayat mi. Ti panangnamnamak iti awan. Agama ay ayat umpay lang. Sana nagbaliw ti riknak ken kuana tatang. Ay kastaya. Ay kablawang ka anak. Kablawan dak paritan niya. Magunggun ang kanto kapay ginapudno a panagayat mo. Kasano ang magunggunaan? Amo naman ti cellphone number ko. Sa anak mat na nagsuksukat. Di nakman la inawagan, hindi nagturpos kami. Ay anak. Iso nga amok. Addan iti sidong ti ay-ayatan na. Amas may karingam siyak. Awang ka din panagtalik mo iti ay-ayar daw manak. Anya ti kayat yung asawan, tatang. Urayam. Anda dumtang nga sorpresa keng ka. Anya? Wala ka sabay. Aganad ka kumakanayon anak. Bye. Uri na kayo matatang. Bye. Anya ti kayat asawan ni tatang kanagiting bagana kanya. Adaman na umawag kanya. New number. O sino mo tara ito Hello? Can I talk to Engineer Marlosero, sir? Nida. Mar. Pudno ka nida ito Yes. I miss you so much, sweetheart. I miss you more, sweetheart. Sa dinatayan mo. I'm here, sweetheart. Nida, sweetheart. Saan ako nasumupyat iti relasyon nyo? Kablawan kayo, adwa. Agyamanak, mama. Agyaman, mama. Dayawak ti kinapudnoyo iti tunggal maysa. Naisang sangayan ti ayan-ayat yo. Ta saan akin nabailan ti naon ti apadawan ti panagin na dayuyo. Tapno napugsat ti relasyon nyo. Ad-adakit di anabigkat ti ayan-ayat yo. Mama, tungtungan tayo ko man ti kasarmi. Nagrunang katagabrod ka nun ni Mar. Anya, itapay nga umadayo. Isupay, No saan ka pa yan nagparang kanyak? Talagang umadayo ako man. Sorry, San abali, bumawi ak. Sorry Mar, iho. Talaga aplinanok ti amin. Iti kasta, may pasnet yo ti apanagadal yo. Saan na dayta? Kayat ko asubukan no kasanot kinapudno yo iti tunggal maysa. Awanan kanyak dayjay, mama. Maawat ako. No apay nga naramid yo dayjay.
Kablaawan kayo adwa. Congratulations. Agyaman kami, Ron. Thank you, Ron. Congratulations to both of you, Nita, Fred, Mar. Thanks, Emma. Agyaman kami, friend. Congrats, Mar. Talaga na ituding ada kayo kin Nida ti agkagasat. Yaman bro. Can advance greetings to Ron. Congratulations! Sumaruno kayo matan kan Emma. No kasta, da kayo maten? Wan, bro. Wow, ha? Kasano, saan matan nga agpabatubat? Umapal ka no kada kayo. Wan mata. Kita man lang. Da kayo matgayam tinaituding iti tunggal maysa. No idi pa ila kuma. Kuma, bro. Saya ate nyo. Sumaruno kayo adhagos. Wan, Nida. Ag-examine pa itibar. Kalpasan na. Agkasar kami mutan ket adda kayon to kuma. Oh, kunak na ang kapay dito terminal baryan. Alag kapitang arudeng. Mga lakalatan dita, siyak bayad. Ha? Sure ka? Wen, mga lakalatan. Agraman sandwich dita manang indang. Agkapeta kidi bayad ti panagura ta iti tornota. Thank you, ah. Naimbag ka talaga agayem baryan. Mga lakakit din. Pasablo kan nakpilaan. Nakatsambakan sa agad diti pasayeros mo, ah. Ha? Saan met? Angam kasta lang tibiyag ako nada. Sa bagay, no panunutan kat saan mo tamasapol ngagtrabaho ka kahit. Nya, iti sir-sirbi ti kada dagiti naganaking kay di Canada. Masapol lat ang agtrabaho, bro. Narigat mo't na agur-uray lat tanda tao. Ewan mo't gidi, ah. Sige, mabit lang. Tagtimpla ko pa iti kapik. Tapno may mayat mo't lang ti pa naginisto yata. Naimasa talaga ti kape, no libre, ah. Anyam. Amo, bro. Nagkasat ka lang ako na kinimil. Oh, apay manan. Dahil pala siyang kaibagamat. Punungat. Nya pa lang ti sa pulim. Beauty and brain ako nada. Anyam. Bro, walat kasingin, ah. Nadala Anya? ko, ma. Kahit ko asawin, mga sawak to, no, masarakak ti kasingin na. Oh, naidaitan, bro. Unmad. Iso nga. Apalang kalaunay. Jesus, ado dita, bro. Ni Charmy. Ni Aname. Kasta una ti kinida. Lumapanta yung mangan. Iti pagpapayan da ka serbedora. Anya? Awan mo sa pulo may iti kinapintas da. Saan ka di? Uy. Awan mako nakadakwala. Nasingpad, kanimada ngagpadpada. Amang bro. Ti ayat. Agubog ditoy. Oh. Sat lang akin ruar alanga. Ngamkit di. Tay pagpitikan ti piyusum. Wan mat kit di, ha? Tidam. So, ang mga sawak to. Nuadakas kinimil ang masaraka. No? Bayam tadamagek no at damapukpo kawang kasi na. Ay, apo. Adda ko, ma. Siya akong ti aking turno, bro. Ha? Baliwan tanto man ang agkapi no madamdama, ha? O, sige, bro. Sige, o. Urayag mo ti patang ko. Hello, mama? Oh, agyaman na kasi nung batang ti awag ko. Saan mo sungsung batang ti awag ko ka? Dahil namot ngamin ngagman-maneho ak, mama. Kanya nga mintiga po na akong di maneho kapay lang iti taxi dita. Narigat ti agisistam baylatan, mama. Kanya. Oh, naisagana mami ng kasapulam? Tilangan ticket mo, Tiro Ryan. Anya? Oh, nakitut ka. Anya man nga oras, maawat mo.
Katag flight ka adagos. Sumaruno ka kada kami dito sa Canada. Anya? Adagor oray ang trabaho dito. Kasta ka di mama. Angam kasla kayat ko dito eh. Anya. Apay, di mo kaya na makadana na kami, iho? Aman mama, kayat ko. Anya nga ron ti kayat mo. Ano samlat na man maniho iti taxi tita? Naragsakak iti trabaho kas taxi driver mama. Oray pay. Nabimpinta si opportunity dito, iho. Sige mama, panunutak pa eh. Anya, panunutok? Anytime. Maawat mo titiket mo. Isarugya mo, daging pake. Basta mama, panunutak pa eh. Oh, apay nginawis nakmanan dito yung restaurant kalpasan di Carbanda. Kahit kung ag-dinner ta, Benny bro. Oh? Amangan, santan to nang agkita pa eh. Nay. Nya day ta sa asawam dyan. Nagsarita kami lang kan mamay di rabi eh. Anya timbagana? Apay kastamot ng tibagbagam. Anya asan nga kita? Pudno ti bagbagak bro. Anytime kat sumangpot ang type plane ticket ko. Anya? Wen, naproban mat ng tibisak. Kaya't sumaruno akton kadakwada di kanata. Kasta. Ay, Ne. Nagunag mo ti sinay mo. Kaslasaan ka naragsak. Dagiti daduma kasta unay ayat da makapaniyay. Si kakit di mo nagliday ka. Adda pa ija dagiti naganak ka kakabsat mo. Numabalin lang bro. Ito ay aklatan. Amukon. At dasaan mo ama panawanan niya. Kasanon ni Mel. Di pa'y agin na dayo kami. Girl, I need you. I need your love. Nasaya at tasimbang putkan. Apay, Papa? Himawag itay ni Rusty. Anya? Simbang put gayam. Kat, anya tiga po na nga imawag. Diyaka mo. Ngam siguro, iring-ring naman ang tirik na nakang ka. Sorry, Papa. Ngam, adan ka ayan-ayat ko. Ibagam to king kuana. Uwan, Papa. Adan nagkinarian mi kan dyan? Isu sa bagay, awan makunak kan dyan. Nupay, may sa doktor di Amerika ni Rusty. Pudno, Papa. May sa doktor ni Rusty. Ngam ni dyan tay ayata. Nupay kasta, iha. Kasaritam lataan na sayaat ni Rusty no agkita kayo. Uwan, Papa. Kaya't kumata makasarita. Ibagat kan kwa na nga awanan mauray na kanyak at sardengan na kon. Kasta tirumbang, iha. Kasaritam ba na saya at jay tao? Tapnusan nga adda ang masakitan. Amok met, Papa. Iso hindi kay madanagan. Sa anak mo't atay babae, abalasubas ngagsasao.
Anya ti bagam, love? Makipagkita ka nun ni Rusty kanya. Kaya't kumata makasarita. Tay agar-aram kan ka doktor nga da ija Amerika. Uwan. Simangpat ka no kuna ni Papa ta imawag. Kaya't ko nga ibagakin ko na. Nga dan ka ayan-ayat ko. Kaya't mo duwata? Sika man. Nook kailangan kan ka. Sure. Saan ka ngagdanag? Nasaysayat pa'y kadinuduata, tap na mamatin ti loko. Ibagakin ka, love. Diyak ipalubos nga dapay makaagaw kan ka. Agselos sa tilab ko Talaga. Selos at anda tinapod na panagayat ko kan ka. Saan kang hagdanag? Tapulos at ikan to isukan. Anyaman ti mapasama. Uray asin o dagiti agaram kanya. Rumbang lang nga di nakisukat. Tanusikan ti mapukaw kanyak. Kayat ko pa nga angis ko't magsat. Alawanan, mamati akon. Ngem, adda parikot. Nga isumot ti kayat ko nga ibaga kumakin ka. Ngem siguro, saan pa nga ita? Ibagag tulat takin kan. Anya dayta? Kunakmat nga saan nga ita? Unan dapat ipan nakisinarak ta iti agar-aram kan ka, doktor. Saan kan sa mo na nagbiyahe, bro? Nakatambay ka mo dito terminal? Wan, bro. Pinamanayhok pa lang iti sa bari tayo taksik. Apay, maditi bagbagay at sakit mo? Amumundi ka po na. Anytime manipon ita kung nakmatkin ka na minsan. Sumagpatan ti plane ticket ko. Okay. Adda ka rin? Awan pa eh. Angam adda parikot ko, bro. Anya rita? No, asino ti mangigamit ti taksi? May isa dayta. Angam adda kang runaan. No, may talag mo kanyak tilogan mo. No problem. I-deposit ko ti bank account mo ti boundary. Talaga asika ti pangitalkak, bro. Agraman ni Mel. Anya? Among kadi akin na sinarak mi ti doktor nga agar-aram kan kwa na. Nga adda ija Amerika. Anya? Si Mang Pet. Kinasinarak ya? When? Anya nga iti reaksyon na hindi niya maamuna ka? Awan. Kasla nasukaan. Kaya muna siguro kaya't gaputa doktoran. Isun ti ayaten wano aklonan ni Mel. Kasta. Angam saan ka nagsasao, bro. Isodalain. Unang nakasango ka, Mike. Natural. Malakit. Gusto mo't kidiya. Sinango na, anasaya. Wen. Leta mo ti dayawak ken kwa na. Saan abastos akas kadagiti daduma? Isu nga rod ako na kanagasat ka una, itanasing patikain ayat mo. Ngayon nga rod parikot ko. Kasanon no kelata mapanawak ni Mel. Ha? Tsak pa yung bagbagakin ko na ti ipapanaw ko. Ay, dahil tan, parikot ta talaga. Kaya't kasanon, no saan lata asar dengan da dya doktor na maamo na ang mapana ko ni dya Canada. Ay, adaman ka ni Milday na. Nagtalik ka kumakingguanan niyan. Isu nga rod nga italag ko pelang kin kanimel no bilang. Bantayan, bro. Wow, guard. Security guard, bodyguard. Well, mabalin mo et no laki di takayat na. Asyak pa lang ti bodyguard na ba ti kawan mo. Kasaritak to, bro. Inton ipakadak ipapanaw kon. Oh, hello! Diyan iho, naawat mo ka diti plane ticket mo.
Wen, mama. Oh, nukas tagaro, drugi amon ti agimpake. Into no may alawas ang ti flight mo. Oh, adu pay arason? Husto daytan. Gumita ka ni ti pangitalkam di tataksim. Wento ay lang kumon. Saan, mama? Ipamanayo kan bro Benny. Ala baka buka. Basta next week, adakan ditoy. Wen, mama. Kasi tinako na akiho. Saan ka kadi mailiw kada kami a pamilyam? Ang man, mama. Ang no, adala ko mapan nakabalin na. Sana ka pamanaw dito eh. Kaya sino kumapay nga yung mga sikaso dito yung balay? Nakasarita ko ni Uncle mo a Mario. Isuwa? Iso nga waan ti rason, See you soon, iho. Bye. Bye. Keep safe always and God bless. Girl, I need you. I need your love. Love. Nay, pinagpatam tinakulap ko. Apay, kasla, agmamayo ka. No maditirik nam, apay nga inawik nakpaila dito yung restaurant. Imayak latta ko man ni balayo. Saan ko nga mo? No, kasano arugyak. Ti? Ada ka di parikot? Love. Kuma, saan ka nung agbalbaliw bayat ti kaadda kiti adayo? Aniya? Saan ko anam naman da ito eh? Kunak no saan to ang mapasamak. Ngam addan plane ticket ko. Impawit da mama. Kasta ka di. Ngam promise, uray anyat mapaspasamak. Urayan nak, please. Tiyan mo kidikat sana ma-approveran ti petition da mamakanyak. Ngam approved aminan. Tay visak. Tay plane ticket ko. Tay patulod matin. Diyan. Sa di naman ti ayan ko. Si kalat na tinay talimang iti kaunggak. Pangasim. Saan ka kumangagsangit? Diyak mater. Love. Nabigla. Ikarik. Diyak to pulos agbalbali yung nga ure adda ako ni tiyatayo. Kuma, kanayon to ti pa naginawag ta. Ag video call tanto pa, please. What? Saan ka nga dana? I will be right here waiting for you, love. Akyamanak. I love you so much. Love. Love you more. Love ko. Oh, apa yun, friend? Agsangsangit ka matan. Anya nga ron. Iso nga inawis ka dito yung kanti. Tadya kahit na makita na giti ka opisinaan tayo kung sakit ah. Apay nga, min. Nagapa kayo kini dyan? Saan? Madayon ni Jan. Ah?
Madayo ko nam? Charmy, Sa dino ti papanan na. mapana ni Jay Canada. Na-aprobaran ti petition na itinaganakan ko na ijay. Ano niya? Impawit na kanon ti plane ticket na. Nambayag kaya mo na na-aprobaran ti visa na. Ngam, saan na ngayon magbaga kano kanya? Nanineng kaskaso. Kasta ka di? Ngam ko na. Nabayagan day jay. Mamaling ka di na kaya timapan. Ay, nagasat ka friend. Anya, Inton sumangpad, agkasar kayon. Kalpasan na, alain nakamatan itchay. Oo, di na saysayat manantigasat mo siya. ngam kasanawa kita. Panawan na. Saan aparikot dayt na? Tangay high-tech matan. Advance itan ti teknolohiya. Mabalin yung tegsarita nga agkinmita babaan iti internet. May kawa ang tulakin di. Kan, adadanag ko. Danag nga. Amangan, no saan kami ito nagkita pa Anya? Kasanun, no makasarak to iti sa bali jay. Anya? Ay sus, apay, awan pa nagtalag mo iti kaayan ayat mo? Dakal, friend. Amok nga ado ti sulisog ijay. Liberated, dagiti babae ijay. Ay na friend, uray sa dino, ada sulisog. Depende daytan iti masulisog. Wan matkit di. Saan ko nga mo, imadap panagamak ko. Kasla. Saan kami ito nga kita? No agkita kami tuman. Atan sa bali ngay ayatan na. Mga no saan kami ito nga kita pa. Anya? Kasanun. No makasarak to iti sa bali jay. Asus, apay, awan pa nagtalag mo iti kaayan ayat mo? Dakal, friend. Amok nga do ti sulisog ijay. Liberate and dagiti babae ijay. Ay na friend, uray sa dino, ada sulisog. Depende daytan iti masulisog. Uwan matit di. Saan ko nga mo? Ada pa nagamak ko. Kasla. Saan kami nga kita? Kitno ang kita kami tuman. Anak sa bali ngay ayaten na. Dayta ka diti ko na mapagdandanagam. Uwan. Nada pa nagtalag mo kan dyan. Sana rong ba nga makarik na kay ti kasta? Saan ko nga mo, friend? Talaga akasta, ti marikrik nak. Apay nga't paradam nito igit ti baybay ti taksim, love. Kaya't kung agsarita ta na imbag iti maudi agon taway. Kaya't kung agkinarita. Love, madanag anak actually. Pagdanagam ko ma, Kasanun, no dayto ti maudi a panagkuyog ta. anya? Apay mat, Kasanun, no makasarak kan do iti sa bali. dinto mapasamak day ta, love. Tasi ka lang tinaitalihimang iti pusok. Diyan, Sikakat niya. Nang runak at adda day jaras ti a doktor na pingat nga agrayokan ka. anya? Please, love. Agkari ka kanyak. Orayan nak nga ore anyat mapaspasamak. Agsubliak.
Tapno umay kutong palan ti karik. Wan, saan ka ngagdanag? Tadaak tulat ta nga agururay ken ka. Love. Promise. Akyamanak. I love you so much. Love it. Oh. Kuma. Promises are made not to be broken. Saan lang asap ti pangibagaam iti dayta? Taam mo nga ado ti sulisog iti papanam. Amang ano, di tanto pa ikit din nagkita. Saan mo ko mapananutan dayta? Saan ka nagdanag? Sila lagi pagtulat ta. Nga adda agur-uray kanyak dito eh. Love. Uwan. Saan to kuma amang laylay ta ayat mo takas taak man? Ikarik. Sika kat sikantula ang tiinak ayaten. Love ko. Apay kasta tila nga masimangpet, anak. Nagsangsangit ka? Papa. Apay, nag-aapa kayo kin dyan? Saan, Papa? Ngam, pumanawan ni dyan. Anya? Uwan, Papa. Ag-flight na ninton umay alawas. Oh, papanan na. Mapana ni Jay Canada, Papa. Sumurutin kada mamana ijay. Adang aminin ijay ti pamilyada. Awan mo't nga tatidakes na. Tapara mo't laang kada kayo siguro dayta. Uwan mat kiti, Papa. Ngam, kasladyak pa'y nakasagana ti adayo na. Masapul nga awatom. Ngamin, patsyag anasaya at ti plano na iti adayo na. Saan po nga mo, Papa? Makarig na akit ti danak. Anya? Kasla, nakarig na ak. Adi kamton agkita pa. Ay na, anak ko. Sana dayta ti panunutam. Saan mo apukawan ti panagtalag mo iti kaayan-ayat mo. Panagkitak kin dyan. Kat nasingput mo't. Uwan, Papa. Amok dayta. Adot sulisog ijay. Liberated dagiti babae ijay. Iwaksim kumadayta apang panunutam, iha. Tano dayta lat adda di ta panunot mo. Awan nasayaat nga ibunga na. Girl, I need you. I need your love. Agtalay ka kunay kan kabro. Sikanto kumatimang sukon kan mangitulod kinimel iti trabaho na. Awan parikot iti dayta. Kastamot ni iti taksi ha. Makamuha ka iti boundary. Jakon kadngan numano ti boundary. Nang runa kat sukunan kan itulod mo ni Mel. San ka ngagdanag, san ka amalugi kanya-kanyan. I-deposit mo lang iti account ko ti boundary. Ibati kan Mel ti ATM card ko. Tano masapon mo ti pang maintenance iti lugan, makairor ka. Ay, insan mo da parikot dayta. Yan kang runaan. Bantayam, dahil a doktor, ha? Wen,
Agtalag ka kumaiti kayo na yat mo. Nasing pata babae ni Mel. Sana bala subas? Yaman bro. Dahil jala doktor ti pagdinagak. Amang ano niyan tugid iti aramidan na Mel, namamo nang awana kon dito eh. San ka ngagdanag kunak manen? San ngagbalikas kanyak daya doktor? Agyaman bro. Kayat ko pa asi kati pagtinagan ni Mel ngam daya doktor. Anya? O anya, nakasaganan ti kabsat mo amang sabat ken kaya airport, iho. Sige, mama. Mailiw kamin ken ka. Saan lang ang kayo, mama? Kailiw kayo maten. Takayo kan papa, kan dagiti kakabsat ko. Ala nga rodan, iho, agananad ka, ha? Tarabay na ka ni Apo Diyos, iti panagbiyahin. Bye. Bye, ma. Oh, makasangpet matlaangan dito iti anak ko. Kayat ko adito ito matan ang mga asawa. Agayat unay na Mel kan dyan. Anya nga tati mapasamag iti relasyon da. Ita nga addan iti adayon ni dyan. Husto ti kuna ni Mel. Liberated ti kadwa na babae ijay. Nang runa kadagiti talagaan ay pasngay, kanayan na kanijay. Sa bagay, biyag daday ta. Makaamudan noan niya ti aramidan ta. Awan mo't makunak kan dyan. Nasingpet ang dilaam mo ti sulisog. Adda awag iti landline mi. Asino nga tati umawag. Manansala Residence, hello. Oh, si Kamit Gayam, Rusty, iho. Simre kan iti trabaho na. Baliwam to, ti umawag, iho. Awan kadiking ka ti cellphone number na. Sige, iho. Isulaangan ti awagam. Sige, iho. Bye. Agayat samot launay ni Rusty ken Melanie nga anak ko. Napanlang aruda ni Jay Amerika. Naghawid pa'y laeng. Ket kayat na ti ag for good kano ditoy. Kay kayat na kadiditoy ngum ijay. Wan, iha. Kalkalpas milaang ang nagsarita. Anyamot ang kinadagulit di dya tao. Kasla saan adi akal.
Agayat sa launay keng ka, iha. Ngamadan ka ayan-ayat ko, papa. Saan gumlataan na saya at saan mo apakpakitaan iti madi? Makaumamat. Talaga akas ta ti agayat, iha. Dagiti daduma dita. Aging ga iti sandapay ana ikasar. Iti kursunada da. Saan da basta mamingga. Awan, papa. Uray umadayo ni Jan. Awan lata ti mauray ni Rusty kanya. Oh, ala. Adaking kadayta, iha. Saan kaabyangan iti dayta abanag? Amumbat. Tinasaya at para keng ka. Uwan, papa. Oh, alangaro din, iha. Kastapay. Bye. Girl, I need you. I need your love. Ni Rusty. Inagulit na tao. Ay na, itay pa'y day taawag nga awag kan ka, friend. Pwede mo sungbatan. Sino aya day ta? Ay, kulit. Ni Doktor? Asino kumapay? Anday ta. Naumamit lang. Sakit. Oras ti trabaho. Mailiw nga rod kan ka. Anya kumaaga mo akailiw na. Agayan ayat kami aya. Won, saan? Ngam agayat launay kan ka, friend. Numasuro na. Agsasawa akon. Ay sus, saan mong aramidan ti kasta? Ang mga numakapanunot iti dakas, kontra kan ka. Nala, sungbatam kit din. Saan nakasar dengan data? Ngam saya atam lang, ha? Hello? Hello, Mail. Pasensya ka no madisturbo ka. Kaya't ka lang nga makasarita. Baliwam to kumati umawag. No adda ako ni Jebalay. Tamay pari ti makichismis iti cellphone during work time. Okay, maawatak. Tinapatag kat nakasarita kan nangag ko ti boses mo. Sige nga Rod. Thanks. Bye. Bye. Makapasuron na talaga. Basit lang, ipagtuptup pala. Relax, my friend. Kalma ka lang. Narigat, nagsupsupladan, ta ang mga nod adang agparikot ka. Anya? Nangruna kat awanan ni Jan. Uray, tadamot ni Benny. Imbilin nak ni Jan kan kuana. Sa bagay, adta ka mat itinasaya at nga iman, Benny. Malagamat. You're in good hands, kan kuana, friend. Nataar kan nasingpat matlang, akas kan ni Jan. Anak, adan ni Benny. Uwan, Papa. Umayan. Mabit laang. Ay, anya lakit din tayo ito yung ubing aya. Nagbayag nga agrub-rubwat. Mabit laang, Benny Barok. Yuray mo labasitin to'y gayom mo. Bonjel. Paspasin siya amon, Barok. Ewan, sir. Ang problema. Sige, Papa. Bye. Mwah! Sige. Agan-anad kayo, iha. Uwan, Papa. Bye. Ti anak ko na ya.
Naimbag, tadamot day ta agayom na. Agasum day ta. Sukunan kan itulnog na. Angam, saan nga ta ang mapasamak ti pampanunutag? Nga iti kanayon a panagkuyog da. Ket addan to maabal a relasyon iti nagbaetan da. Nang runa no addan ton sa bali a masarakan ni John Ijay. Ay, saan la may bagati gasat ako nada? Ambom iha, saan tayo ang maibaga dagiti dumteng a pasamak? Anya day ka, Papa? Makita ken mapaliiw ko. Naragsak kayo ken Benny, nukas di asukunin na ka. Naragsak ngamin akasarsarita, Papa. Kas ken John, nasingput-mut ni Benny. Uwan, Papa. Iso nga intalek ni Jan ken kuana ti taksina. Kasta ka di iha? Ken iti kasta, adamang sukon ken pangitulod na kanya. Kasla regular pasahero Day tangarhod. Nadagkat kayo unay. Awan to nga ta ti maabal a relasyon. Iti nagbaatan nyo adwa. Aniya? Daytoy kat imapay laang iti panunot ko, iha. Nasingad nga aggayem da dyan ken Benny, Papa. Din tumapasamak ti ibagbagayo. Saan tayo laang amo, iha? Ang mga numadevelop ti ayat iti nagbaetan nyo adwa. Aniya? Wan, aggayem da Benny ken dyan. Ang daytoy ti panunutom anak ko. Uray nga tajay kayo. No kanayon amadadang ket sumgad. Saan asumi na iti panunot ko dyan ay baga ni Papa? Amangan ka no? No iti kanayon apa nagkuykuyog mi kan Benny. Anda maabal a relasyon? Adayo ang mapasamak na ita. Nasingad nga gayam da Benny kan dyan. Kan may sa. Ada nagkinarian mi nga uray anyat mapasamak. Saan kami nga agsina wenno aglinni pa. At tuyak amanguray kan kuana. Kan nagkarimat nga agsubli. Tapno tong palin na ti Karina apa nagkalay sami. Kasan ko mga... At nasa ukanyak ni Benny. Apalan na unay ni Tiyan ta iso ti inayat ko. Kat nakunana. Ano adda kasingin ko? Kat arman na. Kaya't nasawan. Diyos ko. At dangatan na limat, arik na nakaniyak. Girl, I need you. I need your